Shemai, yn y fideo hwn, dwi'n mynd I dangos sut I greu tabl yn y gronfa data mysql. Fel dach chi'n weld, mae'r fersiwn o'r gweinydd y gronfa data yma, yr fersiwn 10.1.38 MariaDB. Os dach chi'n weld y gair MariaDB, mae hynny yr un beth fel mysql, ac mae'r mysql yma wedi ei osodi ar fy'r cyfrifiadur leol sydd yn rhedeg ar y foment yr gweinydd wefan Apache fersiwn 2.4.38 gyda'r PHP yn rhedeg ar y fersiwn 6.3.2. Dyma'r rhestr o tabl yn y cronfa data yma. Fel dach chi'n weld, mae'r cronfa data yn gwag. Does dim unrhyw tabl eto ei creuwyd yn y cronfa data yma. I creu tabl gyntaf, dwi'n mynd I defnyddio yr iaith SQL. Mae'r llythrennau SQL yn gyrsiori y geiriau Saesnig ar gyfer yr iaith archwiliad sgriptwrwydd, ac dwi'n mynd I clicio ar dewisiad SQL. Dyma yr gorchymyn SQL I greu tabl newydd. Yn gyntaf, dwi'n defnyddio yr allwedd air create, wedyn allwedd air arall table, ac wedyn fi'n angen I gynnig yr enw tabl sef prawf 1, a wedyn yn yr rhanfachau crwn fi'n angen I rhestr yr diffiniadau o'r pob un colofn yn y tabl. Fi'n angen I defnyddio yr atalnod fel gwahaniwr rhwng colofnau, ac ar gyfer pob un colofn yn y tabl, fi'n angen I gynnig yr enw yr colofn, ac hefyd fi'n angen I gynnig fath o data, ac wedyn fi'n angen I gynnig yr golyg eriau ar gyfer yr fath o data. Yn y cyntaf golofn, mae'r enw y cyntaf golofn chref tanlinellu ID. Wedyn, wedi'r gwagle, mae'r fath o data int neu gyfanrif, ac wedyn mae'r allwedd air yn sain neu yn arwyddwyd, yn golygu mae'r gyfanrif heb arwydd ychwaneg neu namin. Mae hynny yn caniatáu i'r cronfa data I ystorio mwy o data yn yr un gofod yn y tabl, ac wedyn yr golaf eriau nesaf yw not now, sydd yn golygu mae'n angen y data neu y colofn yn y tabl hwn ddim yn caniatáu I fod yn wag. Ac wedyn mae'r gorleddfa'r auto tanlinellu increment yn golygu. Am pwtro mae'r data neu rhef yn ei ysodwyd yn y tabl hwn. Mae'r angen i'r cyfanrif yn y colofn hwn yn ei hunan cynyddu gyda'r gwerth 1. Wedyn, mae'r enw yr ail colofn disgrifiad birth, ac mae'r farchar y fath o data sydd yn gallu cynnwys unrhyw fath o nodynau fel yr llythrennau o'r egwyddor neu rhifau neu yr arwyddau ar bwrdd. Ac wedyn mae'r rhif 80 yn yr rhanfachau crwn yn golygu
mae'r angen maint o'r colofn yma I fod am y fwyaf 80 o nodynau. Felly, mae'r trydydd colofn yn galw disgrifiad hir, ac mae'n un o'r fath blob, ac mae'r fath blob yn gallu cynnwys hyd at 64 kilobait o data o'r fath char. Wedyn mae'r cwestiwn yn codi os gallai y colofn disgrifiad hir yn gallu cynnwys hyd at 64 o filoedd o nodynau, pam na disgrifiad byr yn ei ddatganwyd yn y fath o blob hefyd. Felly, byddai hynny yn gallu cynnwys hyd at 64 o filoedd o nodynau yn hytrach nag yn unig 80 yn y fwyaf. Wel, mae'r ateb yw, mae'r data o'r fath blob yn cael ei ystodwyd yn y tabl yn fodd gwahanol sydd yn gwneud yr allwyddiadau yn ychydig yn uniongyrchol, oedd ni'n yn eisiau I fwynhau y gyfleusbryd o'r gallu gwneud allwyddiadau yn uniongyrchol ar y tabl yn y cronfa data, mae'n angen I ni I defnyddio fath char. Wedyn, mae'r enw y pedwerydd colofn, dyddiad, ac mae'r un wedi ei datganwyd yn y fath date time. Ac mae'r golygeriau default 9 gyda'r cronfachau crwn yn golygu os nid yw data ar gyfer y colofn dyddiad yn ei ysodwyd yn enwedig, mae'n angen gwerth dyddiad I fod bryrlach y dyddiad o'r dydd rhedegyedig. Yn olaf, mae'r colofn sef tynynellu ID yn ei hynodwyd I fod mynegau prif ar gyfer y tabl. I redeg yr gorchymyn SQL yma, dim jyst angen I pwyso ar y botwm Go. A dyna ni, mae'r tabl prawf wedi ei grewyd. Os yn eisiau I mewn osod data yn y tabl, dyna'n unig angen I defnyddio gorchymyn SQL hwn, sef, yn gyntaf, mae'n gynnwys allwedd insert into, wedyn yr enw tabl, wedyn yn camfachau crwn enwau colofn, sef disgrifiad byr ac disgrifiad hir, ac wedyn allweddau'r values, ac wedyn yn camfachau crwn, y gwerthoedd ar gyfer y colofnau, sef ar gyfer disgrifiad byr, chres 1, yn dyfynodau dwbl, ac wedyn ar gyfer disgrifiad hir, yr ymadrodd, mae'r hwn yn chres 1, yn dyfynodau dwbl hefyd. Mae'n angen I fod yn ofalus, dwi'n gallu yn hytrach na defnyddio dyfynodau dwbl yn defnyddio y dyfynodau unigryw, ond yn iaith SQL mae'r dyfynod unigryw yr un peth fel y collnod. Felly os dwi'n yn defnyddio y dyfynod unigryw yn ymadrodd neu gwerth ar gyfer y colofn disgrifiad hir, fel dach chi'n weld, bydda hynny yn achosi protestion gyda'r croesau cochion yma, oherwydd mae'r collnod yn yr ymadrodd, felly mae'n angen I defnyddio dyfynodau dwbl, ond dwi'n eisiau I cadw collnod yn gwerth.
Dyma y cyntaf ches, os yn eisiau I ychwanegu ches arall fy'n angen I defnyddio a gwahanod fel hwn yma I gwahanu rhwng pob un gorchymyn SQL. A dyma y 5 ches fy'n eisiau I mewn osod yn y tabl. I gwneud hynny, fi'n mynd I pwyso ar bottom go fan hwn yma. Os rydyn ni eisiau I wirio ai ydy y data wedi ei mewn osod yn y tabl, rydyn ni'n gallu rhedeg gorchymyn SQL arall, sef select serennig from yr enw y tabl prawf 1. Ac yn yr un fodd I rhedeg y gorchymyn SQL yma, rydyn yn unig eisiau I pwyso ar y bottom row. A dyna ni. Ac wedyn I weld y data sydd yn yr colofyn o'r fath blob. Rydyn eisiau I clicio ar yr options yma, ac wedyn I ddiwedd show blob contents, wedyn clicio ar y bottom go. A dyna ni. Yn y gorchymyn SQL yma, fi'n mynd I greu al tabl sydd yn galw prawf 2, ac mae'n un yn cynnwys tair o golofyn, sef data byr sydd yn y fath varchar gyda'r yn fwyaf 80 o nodynau. Yr ail golofyn yw data here sydd yn y fath blob, ac y trydydd golofyn yw dyddiad sydd o'r fath date time, ac fi'n mynd I rhedeg y gorchymyn SQL yn ar, trwy clicio ar bottom go. A dyna ni, mae'r tabl wedi ei creuwyd. Yn yr un fodd, os ydym ni eisiau I mewn osod y rhesu yn yr ail tabl yma, y prawf 2, ydym ni'n eisiau I rhedeg y gorchymynion SQL insert into, ond yn y tro yma, ydym ni'n angen I ddefnyddio yr enw prawf 2 ar gyfer y tabl prawf 2, ac wedyn ydym ni'n angen I ddefnyddio yr enwau colofnau cywir hefyd, sef data byr ac hefyd data here. Fel arfer, I osod y 5 rhesau, neu I rhedeg y 5 gorchymynion SQL yma, rydyn ni'n eisiau I pwyso ar bottom go. Ac wedyn I edrych am y data yn y tabl prawf 2. Rydyn ni'n eisiau I rhedeg y gorchymyn yma, select serennig from prawf 2. Mae'r amod where 1 yn golygu yn unrhyw sefyllfa neu amod I rhedeg yr gorchymyn yma. A dyna ni. Ond, os rydyn cymharu y rhesu yma o data oddi wrth y tabl prawf 2 gyda'r rhesu o data oddi wrth y tabl prawf 1, mae gyda'r prawf 1 yn yr rhyngwynebydd yma, phpadmin, yn cynnwys yr opsiynau I olygu, I gopio neu I dileu y rhes. Os ydym ni'n mynd yn ôl i'r rhesu oddi wrth y tabl prawf 2, mae'r opsiynau I gopio neu I olygu neu I dileu y rhes yn disgybl, ond pam? Wel, yr ateb yw, os ydym ni eisiau yr abledd yn yr rhyngwynebydd phpadmin I olygu, gopio neu dileu pob un rhes drwy'r rhyngwynebydd phpadmin, mae'n angen I bodoli yn y tabl yr colofyn o'r fath cyfanrif
sydd gyda'r goleuadau'r auto-increment. Mae'n hynny yn angenrheidiol. Os nad yw colofn yn y tabl yn bodoli sydd gyda'r fath gyfanrif ac gyda'r goleuadau'r auto-increment, does dim abledd I ddiwedd opsiynau I gopio, I olygu neu I dileu. Sut wedyn I ychwanegu colofn gyda'r fath int ac hefyd gyda goleuadau'r auto-increment yn tabl prawf 2. Wel, dyma'r gorchymyn SQL ar y sgrin. Mae angen I ddefnyddio allwedd eriau o'r table, wedyn enw tabl sef prawf 2, ac wedyn allwedd air add, ac wedyn enw colofn newydd, ac wedyn fath sef int unsigned, not null, ac wedyn gyda'r goleuadau'r auto cynyddellu increment. Ac wedyn mae angen I gwneud colofn yma prif mynegau yn y tabl trwy'r yn ychwanegu y tawnod, ac wedyn allwedd air add arall, ac wedyn primary key, ac wedyn yn y cronfachau crwn, enw colofn sef pres cynyddellu I D. Ac wedyn, fel arfer, I rhedeg y gorchymyn SQL hwn, rydyn angen I pwyso ar y botwm Go. A dyna ni, os ydym ni'n mynd yn ôl I pori ar y data ar y rhestru, mae'r opsiynau I olygu, I gopio ac hefyd I dileu ar gyfer y tabl prawf 2 na'r wedyn yn ar gael. Diolch yn fawr am eich gwylio am